Паян Шупашкарта Атӑл-Вятка тӑрӑхӗнчи арбитраж сучӗн наукӑпа консультаци канашӗ иртрӗ. Унта республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та хутшӑнчӗ. Арбитраж сучӗн ӗҫӗ тӗрлӗ енлӗ. Калӑпӑр, вӑл предпринимательсемпе тата экономикӑпа ҫыхӑннӑ тавлашуллӑ самантсене пӑхса тухать. Ун тивӗҫӗн пысӑк пайӗ парӑма кӗнӗ предприятисемпе ӗҫлесси. Канашлура тӗрлӗ йышши организацисем, хресчен хуҫалӑхӗсем, уйрӑм ҫынсем панкрута тухас пулсан ҫак ӗҫ-пуҫа йӗркелемелли саккунсем пирки калаҫрӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев арбитраж сучӗн ӗҫӗ-хӗлӗ регион экономикишӗн пысӑк пӗлтерӗшлӗ пулнине тата инвестици климатне лайӑхлатма пулӑшнине каларӗ.